Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kasih kape mange melo malangi sidi keti kacapi kamba sawito sanadi. Ya ero sila suraku monreko kampung atau daerah Malaysia. Lisu matau tu sumanga sila surang ya ko mingkaling keti kacapin na padat taugi ya, oke? Tapi jangan lupa subscribe saya punya channel Sabri Kecapi atau Kecapi Bugis Serapo. Oke? Yerna ero gati kamba sawito sana. Ayato siye melo wala siye gati puli ambali siya sana di restoran. Yero ya segeti-geti pulang balik. Ya to si geti-geti kamayoran na, geti-geti kamayoran Kecapi Bugis na, maka to si ya. Tupu kambulu teriandi Tupu kambulu teri sayang Ugilini tai kampoku andi
Ugiling ni tay kampokku ini mi puring ngarang. Mau ni mandre mame jangan andi. Mau ni mandre mame jangan sayang. Poling rata andi. Poling rata soro kata kajene. Purna iala gati kamayorang katapinang. Nilo siguro iala gati-gati mangkasana. Yan gati-gati mangkasa ciptaan saya sendiri. Jadi saya beri judul bebas. Agak bebas, bebas. Kiki milih pau. Angkai long mangkasana, angkai long malayuna, angkai long ogina. Jadi cica mak macit teragu na talu cican. Palingan ni medekin. Aja lalu tak capai ria sange asu jangan. Aja lalu tak capai ria sange asu jangan. Reko purakit na toa maceto ki ujan. Kuna eroko inake mae kori balak na kusare ang kojuku mu paniki balakmu. Elong mobil di situ. Anak darahmu lampek ke siwani purana kawin. Anak darahmu lampek ke siwani purana kawin. Nate mi lakai nana jambangi kasor. Lakai to pagaja sifat nade na ludung sularat nana teme to iale nana palao pasae. Wah, elong melaju sih. Hati-hati memilih hati, jangan sampai salah hati. Hati-hati memilih hati, jangan sampai salah hati. Nanti kamu sakit hati, lama-lama patah hati. Lama-lama patah hati, mati bawah pohon jati. Nanti dimakan alati. Wah, elong gini sih. Anu rena indot damisa, mak baju kosa ilo lisa. Anu rena indot damisa, mak baju kosa ilo lisa. Parita sajampu tasa letu lisa minum lisa. Naturungi bawah pusus seneli pole lisa buah manya tapala setapas di bawah lasa enam. Oke, makro jawab pada sila surang ngak siro jolo asir untuk kata insyaallah minggu ke memang saya lanjutkan lagi. Oke.